Ferðalangar hafa ekki lengur val sóttkví á landamærunum heldur þurfa allir að fara í tvöfalda skimun. Reglurnar verða óbreyttar þar til í byrjun maí. 40 hús á Seyðisfirði verða rýmd í varúðarskyni í kvöld og fjöldahjálparstöð opnuð. Spáðir ákafri rigningu þar næsta sólarhringinn. Guðmundi Felix Grétarsson haldið í einangrun á sjúkrahúsi í Frakklandi eftir að grætir voru á hann báðir handleggir og axlir. Aðgerðin gekk að óskum og segir eiginkona hans að hann sé alsæll. Skoskir sjómenn hóta að sturta úldnum afla fyrir utan þinghúsið í Lundúnum verða ekki gripið til aðgerða til að minnka tafir við útflutning sjávarafurða. Orkuframleiðsla Reykjanesvirkjunar eykst 30 megavatt án þess að borholum verði fjölgað. Með nýrri tækni verður hægt að nýta orkuna betur. Skrifað var undir samninga stækkun í dag. Komið þið sæl. Fólk sem kemur hingað til lands getur ekki lengur valið að fara í 14 daga sóttkví, heldur eru allir skyldaðir í tvöfalda skimun. Heilbrigðisráðherra segir nauðsynlegt að grípa til þessa neyðarúrræðis. Leið og reglugerðin hefur verið birt að þá ekki lengur val á landamærum. Á mánaða tímabili frá miðjum desember hafa í kringum 1% þeirra sem hingað koma valið tveggja vikna sóttkví í stað skimunar. Það eru 30 manns og nokkrir þeirra hafa verið staðnir á því að brjóta sóttkví. Sóttvarnalæknir óttaðist að hið bráðsmitandi breska afbrigði kæmist inn í landið með þessum hætti. Því taldi hann mikilvægt að skylda alla í skimun á landamærunum eins fljótt og hægt væri. En nú lagði sóttvarnalæknir þetta til fyrir rúmri viku. Af hverju tók þetta svona langa tíma? Vegna þess að við vorum að fara í saumana á bæði lögmætinu og við vorum líka að meta aðstæður og við þurftum að gera það en í ljósi þess að þrýstingurinn er í raun verið að aukast á landamæri með fjölgandi smitum þar. Að þá töldum við nauðsynlegt að grípa til þessa neyðarúrræðis. Þannig að þetta er í rauninni nauðsyn brýtur lög? Já, ekki kannski brýtur lög, en að því það er skýr lagaheimild fyrir skimuninni, heldur í raun og veru bara þá óskráðu reglu sem skiptir samt máli öllu því sem við gerum að við höfum meðalhóf í öllum okkar aðgjörum og miðum þær við aðstæður hverju sinni. Og aðstæðnar auðvitað hafa breyst því við erum auðvitað að sjá gríðalegan fjölda smita á landamærum vegna sem að birtast bara vegna hvernig staðan á faraldrinum erlendis og leið að því miður sjá dæmi brot og sóttkví og þá auðvitað erum við að draga úr líkum á því að smit berist yfir landamærin ef allir fara í skimun. Það sem breyttist í raun og veru er það að við þurfum að horfast í augu við það hversu alvarleg staðan og í ljósi þess að þá telur mitt ráðuneyti að þetta sé undirbyggt af lögum. Þarna vera komin til móts við ákveðna áhættu sem að í mínum huga þó ekki umtalsverð í ljósi þess að 99% þeirra sem koma flugvöllin velja að fara í skimun. Ég held að við þurfum ekki að gera of mikið úr þessar ráðstöfun. Það skynsamlegt að bregðast við vegna breyttra aðstæðna og engin ágreiningur það í ríkisstjórninni. Já, og við þetta má bæta að fólk getur valið að fara í sóttkví í algjörum undantekningatilvikum, það að einhverjum læknisfræðilegum ástæðum. Og þá getur fólk líka skilað inn vottorði þess efnis að það hafi fengið bólusetningu eða COVID og sé þannig með mótefni og þannig sloppið við þessa tvöföldu skimun. En sóttvarnalæknir fagnar þessari reglugerðarbreytingu ráðherra og segir hana mikinn létti bæði fyrir sig og íslensku þjóðina og betra sé seint en aldrei. En þessar reglur við landamærin verða svona þangað til 1. maí. Það sem áfram verður gerð krafa tvöfalda skimun með 5 daga sóttkví á milli fyrir þá sem að koma frá rauðum löndum sem nú því miður þannig staða í dag að meiri hluti ríkja í kringum okkur. Löndunum verður skipt upp í rauðan, appelsínugulan og grænan lit eftir alvarleika faraldursins í hverju landi fyrir sig, byggt á skilgreiningum frá Sóttvarnarstofnun Evrópu. Kortið uppfært vikulega og var svona í síðustu viku. Þau sem koma frá appelsínugulum eða grænum löndum eiga að koma með nýlegt vottorð neikvætt COVID-sýni og geta þá verið frjáls ferðasinnar. Og munu svo fara í skimun að auki á landamærum. En það verður þá ekki gerð krafa sóttkví hjá þessum aðilum, þannig að þetta greiðir vissulega för og gefur ákveðin fyrir sjáanleika. Þetta auðvitað miðast bara við stöðu faraldursins erlendis og hérlendis, en þetta það sem við stefnum að. Af hverju voru ákveða að fara þessa dagsetningu 1. maí? Já, við horfum á það að við erum auðvitað með væntingar til þess til að mynda þá verðum við langt komin með bólusetningu á viðkvæmustu hópunum hér á landi sem við viljum slá hringu utanum.
Já, og hjá okkur Bjarnheiður Hallsdóttir, formaður Samtaka ferðaþjónustunnar. Já, nú liggur fyrir að þetta verði svona þangað til í vor. Hvernig horfir það við ykkur? Já, miðað við þá ládeyðu og í raun þá algjöru óvissu sem við höfum búið við síðastliðna mánuði, þá voru þetta ánægjulega fréttir að fá í dag og þá sérstaklega vegna þess að þetta gefur okkur svona ákveðan fyrirsjáanleika sem við erum búin að kalla eftir lengi og gerir okkur kleift að fara í þessa viðspyrnu fyrir ferðaþjónustuna með markvísari hætti. En hvernig sjáuð þið sumarið þá fyrir ykkur? Já, það spurning. Þetta vissulega gefur okkur meiri vonum að það verði eitthvað á sumrinu. En það eru náttúrulega margir óvissu þættir ennþá eins og til dæmis þróun faraldursins á okkar helstu markaðssvæðum sem að lítur nú ekkert sérstaklega vel út í dag. En við erum þó allavega með okkar hluti á hreinu hérna og vitum hvað við getum boðið upp á og hvernig við ætlum að haga þessu hérna megin. Eru það einhverjur hópar sem þið eru að reyna að horfa til frekar en aðrir? Nei, í rauninni eru þetta þessi sömu hópar, við vitum náttúrulega ekki ennþá hvernig ytri landamæri Schengen, hvernig verðum við þau. Þannig að við getum einbytt okkur svona til að byrja með á þessa hefðbundnu markaði í Mið-Evrópu og við erum bara að vona það besta varandi þróun faraldur sem þar. En eru eitthvað sem þið hefði vilja sjá öðruvísi í þessum reglum? Það hefði kannski, við hefðum kannski vilja byrja á þeim örlítið fyrr, það hefði verið jákvætt til þess að geta keyrt þetta í gang aðeins fyrr, en við lifum með þessu svona. Hvenær þá? Það hefði til dæmis verið ákjósanlegt á okkar, við hefðum valið, við hefðum fengið að velja, þá hefðum við valið 1. apríl til þess að fá pínlítinn aðlögunar tíma og fá þá jafnvel meira magn af gestum inn í landið í sumar. Kæra þakkir fyrir þetta, Bjarnheiður og við kveðum hér. Takk hérlega fyrir þetta, Hólmfríður Dagný og Bjarnheiður Hallsdóttir, við ætlum að fara austur á firði. Þar sem útlit er fyrir talsverð úrkomu á Seyðisfirði í nótt og á morgun hefur lögreglustjórinn á Austurlandi ákveðið að rýma hús í sunnanverðum bænum. Rýmd verða öll hús við Botnahlíð, Múlavegur 37, Baugsvegur 5 og 13 hús við Austurveg. Rýmingu skal loki klukkan 22 í kvöld og gildir hún fram á sunnudags morgun. Þá verður staðan metin að nýju. Rýmingin gerð í varúðarskyni þar sem óvissa stöðugleika í Botnabrún og hvernig jarðlög bregðast við ákafri úrkomu. Fjöldahjálparstöð í Herðubreið verður opin yfir helgina eins og þurfa þykir. Og nauðsynlegt að allir skrái sig þar leið og húsnæði rýmt. Umhverfisráðherra segir að nýta verði reynslu og þekkingu af hamförunum á Seyðisfirði til að koma í veg fyrir að slíkt gerist aftur. Í dag hófst vinna við gerð varnar mannvirkja ofan byggðarinnar á Seyðisfirði. Eftir að hafa þurft frá að hverfa í gær hófu starfsmenn Múlaþings og verktakar vinnu á skriðusvæðinu í morgun við að reisa varnargarða og grafa skurði til að veita vatn úr fjallinu. Ja tilgangurinn að reyna að verja byggðina og húsin fyrir frekari skriðuföllum til bráðabirgða. Væntanlega verður gert annað og meira í því síðar. Varnargarðinn eiga duga til að stöðva minni skriður og skurðirnir að safna saman vatni og veita því rétta farvegi. Umhverfisráðherra var á meðal þeirra sem fylgdust með þessum aðgerðum á Seyðisfirði. Hann ræddi í gær og dag við fulltrúa Fjarðabyggðar og Múlaþings rannsóknir, vöktun og áætlaðar ofanflóðavarnir. Þetta sláandi að sjá það sem að hér hefur gengið á en kannski það sem að kemur mest við mann svo mildi að það skuli enginn hafa farist í þessu. Og að þessum atburðum sé nauðsynlegt að læra og nýta þá reynslu og þekkingu til framtíðar svo koma megi í veg fyrir að svona lagað geti gerst aftur. Það líka mjög gott að sjá það hversu vel hreinsunarstarfi gengur og hversu vel þetta gert. Það verið að hlúa þeim hlutum sem að mögulega eru ennþá heilir og greinilegt að það vanda mikið til verka. Rannsóknir á vöktun næstu mánuði muni leiða í ljós hvaða leiðir verði færar til að verja byggðina á Seyðisfirði til frambúðar. Og mjög mikilvægt að við tökum þann tíma sem að við þurfum í það en samt þá byggðin erfið, við vitum það og mikilvægt að flýta þessari vinnu eins og hægt er. Guðmundur Felix Grétarsson þarf að vera lengi í einangrun á sjúkrahúsi eftir að grætir voru á hann handleggir og axlir á sjúkrahúsi í Lyon í Frakklandi í fyrradag. Eiginkona hans segir að hann sé alsæll með aðgerðina. Hann hafi þó ekki enn getað skoðað nýju fingurneglurnar þar sem hann megi sig hvergi hræra. Guðmundur Felix missti handleggina þegar hann var við viðgerða háspennulínu fyrir rúmum 20 árum. Guðmundur Felix greip fyrir slysnum línu sem straumur var á og féll niður 8 metra. Fyrir rúmum 5 árum komst hann á biðlista í Frakklandi eftir nýjum handleggjum og öxlum. Hann og konan hans hafa nánast biði við símann síðan.
Monday evening was just the call saying that there is a potential donor. Daginn eftir lá samþykki fyrir og aðgerðin hófst á miðvikudag. Hún tók 15 klukkustundir að því að talsmaður sjúkrahús í Lyon sagði samtali við AFP fréttastofuna. Fjöldi lækna og hjúkrunarfræðinga frá fjórum sjúkrahúsum tók þátt í aðgerðinni. The doctors are very happy with the surgery. It went according to their best scenario. Guðmundur Felix afa bólgin og á sterkum verkjalyfjum en Silvía segir að það sé samræmi við það sem læknar hafi búist við. Þetta í fyrsta skipti sem bæði eru grættir báðir handleggir og axlir á mann. I just also got a picture from the doctors with Felix full body and just with a big smile. So even though physically he might not be very well now, but he's very happy. Guðmundur Felix haldið í algjöru einangrun og því má Silvía ekki hitta hann, en hún talaði við hann í síma í morgun. Felix, that's how we call him here because Guðmundur is too difficult. I'm sorry for my pronunciation. He wanted to say to all Icelandic people who have been supporting him for so long time that he's really grateful. He's saying thank you for all this support and he said that he wouldn't be able to do this without Icelandic people. Til að byrja með má Guðmundur Felix ekki hreyfa sig og hefur þess vegna ekki geta skoða nýju handleggin og fingurna. I hope that some sensations will start coming to him soon and he will be able to get this connection with his arms. Mikil neyð ríkir í Brasilíu þar sem stökkbreytt afbrigði kórónuveirunnar sem veldur COVID-19 breiðist hratt út. Spítalar eru yfirfullir og súrefniskútar á þrotum. Yfir 200.000 hafa látist úr veirunni í Brasilíu. Stökkbreytt afbreiðanar hefur verið greint þar og talið að það smitist hraðar en aðrir stofnar en ekki talið valda alvarlegri veikindum. Heilbrigðisstarfsfólk að niðurlotum komið. Nós perdemos muitos colegas. Perdemos muitos técnicos, enfermeiros também. As escalas ficaram precárias porque não tinha quem trabalhar. Muitas vezes o profissional indo trabalhar com Covid, ele, doente, no caso, com quadro leve, né? Porque falta o plantão, ele não recebe. Í borginni Manaus í Amazonas, stærsta ríki landsins, kom fólk saman við spítala í gær og mótmæltu því að ekki væri til nægt súrefni til að gefa öllum COVID-sjúklingum sem á þurfa að halda. A minha avó morreu hoje por falta de oxigênio. Tinha 21 pacientes no CTI, distribuído de partes iguais, e a minha avó, com 84 anos, não resistiu. Ela precisava de 15 litros por minuto. Í dag flutti herinn súrefnisbirðir til ríkisins. Sjúkrahús í Amazonas eru yfir full. Kæligámum hefur verið komið fyrir við spítala því ekki meira pláss í líkhúsum. Jair Bolsonaro, forseti landsins, hefur oft lýst yfir að COVID-19 sé ekki mikið alvarlegra en flensa og hefur verið gagnrýnt að takmarkanir hafi ekki verið nógu miklar. Nú þó í gildi útgöngubannum nætur í Amazonas. Lyfjafyrirtæki Pfizer greindi frá því í dag að 3 til 4 vegna seinkun verði á framleiðslu á bóluefni við COVID-19. Ástæðan er sú að breyta var framleiðsluferli bóluefnisins. Ætlunin að vinna seinkunina upp í lok febrúar og mars. Evrópusambandið tilkynnti í dag að það fengi alla þá skammta frá Pfizer sem lofað hafi verið á fyrsta ársfjórðungi. Ekki vitað hvort og þá hvernig þessi skortur hefur áhrif hér á landi. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði í samtali við fréttastofu að Ísland fengi þá 3000 skammta sem ættu að koma til landsins í næstu vikum. Framhaldið væri síðan svolítið óljóst. Menntamálaráðherra fordæmir ofbeldi á borði það sem beitt var í Borgarholtsskóla í vikunni. Hún segir að til skoðunar sé að auka öryggisgæslu í framhaldsskólum. Formaður skólameistarafélagsins segir að skólarnir verði að vera búnir undir fleiri slíkar árásir. Þrír voru handteknir eftir hnífa árás í Borgarholtsskóla á miðvikudaginn. 6 voru fluttir á sjúkrahús eftir árásina en meiðslera sem særðust voru ekki lífshættuleg. Einn piltur var í gær úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald vegna málsins. Menntamálaráðherra átti fund með öllum 32 skólameistrum á Íslandi í morgun þar sem málið var rætt. Hún segist að fengið mjög gott yfirlit yfir atburðarásina á fundinum. Ég vil fyrst segja það að auðvitað okkur öllum mjög brugðið.
Hins vegar brást starfsfólk, nemendur og lögreglan afskaplega, þau gerðu þetta rétt og ég vil þakka þeim fyrir það. En þetta auðvitað minnir okkur á það að við þurfum alltaf að vera vakandi og við fordæmum allt ofbeldi. Teljið þið skólameistarar að það þurfa að auka öryggisgæslu í framhaldsskólum eftir þetta? Við þurfum alltaf að skoða máli. Ykkur leiti þurfum að skoða aðgengja skólum er kannski of gott, það er eitthvað sem við viljum skoða. Við sjáum nú ekki fyrir okkur að við fyllum skóla öryggisvörðum en svona atburður hlýtur að kalla á það að við skoðum ástandu og sjáum er þetta eitthvað einstakt eða er eitthvað breytingar og ég ekkert viss að þær séu endilega í gangi. Lilja segir að þrennt skipti máli í kjölfar þessa máls, að auka forvarnir til að koma í veg fyrir að svona atburður endurtaki sig, að styrkja viðbragðsáætlanir og að auka eftirfylgni í kjölfar slíkra ofbeldisverka. En þarf að herða öryggismál í framhaldsskólum á Íslandi? Við erum að skoða það, hins vegar viljum við og búum í mjög opnu og góðu samfélagi og ég vil halda það. Óttist þið fleiri svona árásir? Við óttumst þetta alltaf en þetta er það alvarlegasta sem ég hef heyrt og séð af og vonandi mun þetta ekki endurtaka sig en við verðum að vera tilbúin undir það. Tvær þyrlur Landhelgisgæslunnar voru kallaðar út í dag vegna vélsleðamann sem slasaðist á Tröllaskaga. Slysið var nálægt Lágheiði og barst beiðnin klukkan 1:30. TF Eir var á eftirlitsflugi þegar beiðnin barst og hélt þegar á vettvang og var kominn þangað 2:30. Þar sem ekki var með vissu vitað meiðsli vélsleðamannsins var TF Gró kölluð út líka með lækni og var hún kominn á staðinn 1/2 klukkustund síðar. Ákveðið var að hífa manninn borð í fyrri þyrluna og voru þessar myndir teknar úr hinni meðan á hífingunni stóð. Flogið var með hinn slasaða til Akureyrar. Ekki hafa fengist upplýsingar líðan mannsins, en samkvæmt upplýsingu frá lögreglunni á Akureyri talið að hann sé talsvert slasaður. Skoskir sjómenn eru æfir vegna mikilla tafa við útflutning á sjávarafurðum til Evrópusambandsríkja. Það er rotna á meðan tímafrek pappírsvinna stendur yfir. Nýjar reglur inn- og útflutning hafa gilt síðan áramót þegar aðlögunartímabili Breta að útgöngu úr Evrópusambandinu lauk. Miklu lengri tíma en áður tekur að koma fiski á markað í aðildarríkjum Evrópusambandsins þar sem Bretar standa nú utan þess og fylla þarf út ýmsa pappíra. Tens of thousands of pounds a week we are losing. We can't continue to lose that. We sent stuff to Europe last week. It took 5 days to arrive. It arrived dead and rotten. We lost that product like so. We're into the second week now and we can't sail to our biggest market, which is EU. Sjálfur flyttur Macmillan út humar og segir að humarinn verði að komast á leiðarenda á 12 til 24 tímum. Hann hafi misst marga viðskiptavini sem hafi snúið sér til danskra fyrirtækja. Fulltrúar breskra stjórnvalda segja að allt kapp sé lagt á að tryggja að útflutningurinn taki styttri tíma. Þetta séu byrjunarörðuleikar. Stjórnendur sjávarútvegsfyrirtækja óttast gjaldþrot og krefjast bóta. Boris Johnson, forsætisráðherra, hefur lýst í yfir að sumir fái bætur. Prime Minister and Michael Gove, I can assure you, if Scottish exporters can't get their product to market next week, we will be at the gates of Westminster and we'll be dumping our shellfish on your doorstep, rotten. Reykjanesvirkjun verður stækkuð úr 100 í 130 megavatt á næstu tveimur árum án þess að borað verði frekar eftir orku. Skrifa var undir verktakasamninga við Ístak, Hamar og Rafal sem sjáum stækkunina í dag. Áætlaður kostnaður um 12 milljarðar króna og að verkinu að vera lokið í ársbyrjun 2023. Stækkunin er byggð á nýrri tækni. Þessi nýja aðferð gerir það verkum að ekki þarf að bora eftir frekari orku, heldur er orkan sem fyrir er nýtt betur. Já, þetta er ný tækni ákvörnuleiti. Við þróuðum hana í samstarfi við verkfræðistofuna Verkís og við höfum okkar verkfræðingar og við höfum verið með tilraunaverkefni hér og nú erum við að útfæra þetta á fullum skala. Tómas Már segir að þarna verði ekki hægt að stækka meira en 30 megavött en mögulega verði hægt að stækka í Svartsengi. Viðbótar orkan verður nýtt á svæðinu. Og erum að vinna mörgum verkefnum í Auðlindagarðinum sem við höfum hérna sem að hefur hér eru 10 fyrirtæki sem eru beintengd okkur í einu formi eða öðru og við reiknum með að nýta hana þar. En einnig kaupum við orku af öðrum á markaði og munum þá nota þetta í staðinn. Áætlað er að á byggingatímanum verði til 200 störf. Atvinnuástandið í Reykjanesbæ hefur verið þungt og erfitt og bæjarstjóri Reykjanesbæjar fagnar þessum framkvæmdum. Og það þýða fleiri störf, vonandi til frambúðar. En til skemmri tíma, í kringum framkvæmdirnar, þá eigum við nú von á því að það muni
skapa störf fyrir innanmenn og aðra hérna á svæðinu. Það skiptir gríðarlegu máli núna eins og atvinnu ástandið 42 hafa fundist látin eftir jarðskjálfti skógeyjuna Sulawesi í Indónesíu í nótt. 100 særðust og tugþúsundir mistu heimili sín. Skjálftin sem var 6,2 stærð reiði yfir klukkan 1:30 í nótt að staðartíma. Ekki vitað nákvæmlega hve margra saknað. Unnið í kappi tíman við að bjarga fólki úr rústum. Siapa nama tadi? Engel. Siapa itu di sebelah tak? Catering. Masih bernapas sih? Masih. Ada suaranya. Tapi susah. Tug þúsundir mistu heimili sín í skjálftanum og unnið að því að tryggja þeim húsaskjól. Fólki á þessum slóðum enn í fersku minni þegar jarðskjálfti af stærðinni 7,5 olli flóðbylgju og 4,000 manns fórust árið 2018. Skemmdir eru miklar eftir skjálftan í nótt og þessi spítali hrundi til grunna, auk fjölda annarra húsa og vegir hafa farið í sundur. Miklar hamfarir hafa dunið á í landinu síðustu vikuna. Á laugardag fórust 62 þegar vél flugfélagsins Sivajaya Air hrapaði í Javahaf skömmu eftir flugtak frá Jakarta og sunnudag fórust 24 í aurskriðum á eyjunni Jöfu. Skíðasvæði í Hlíðarfjalli var opnað í dag en aðgangur takmarkaður vegna sóttvarna. Miðasala hófst á netinum hádegi öll sala á lyftumiðum rafræn til að auðvelda rakningu ef uppkemur smitt. Svæðið tvískipt og aðeins hægt að skíða í 3 tíma fyrir eða eftir hádegi. 600 miðar í boði fyrir hvort tímabil og lyftum lokað á meðan hópum skipt út. Brynjar Helgi Áskilsson, forstöðumaður í Hlíðarfjalli síst ánægður með hvernig þetta fór á stað í dag. Fjöldin hafi verið viðráðanlegur og ekki myndast langar raðir. Nú verður látið reyna á hvernig þetta kerfi virkar og metið hvað svæðið ræður við þessa fyrstu daga. Og þá að veðrið. Í kvöld og í nótt austan hvassviðri og rigning á mestöllu landinu, mest á suðausturlandi og austfjörðum. Á morgun lægir smám saman og snýst í norð vestlægari átt vestan til og kólnar en rignir áfram á láglendi fram á sunnudag. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fyrir við veðrið að loknum íþróttum og þar það Haukur Harðarsson sem ræður ríkjum í íþróttum kvöldsins. Leikmenn íslenska karlalandsliðsins í handbolta horfa jákvæðum augum á framhaldi á HM í Egyptalandi þrátt fyrir tap gegn Portugal í gær. Ísland mætir Alsír annað kvöld. Landsliðsþjálfari Noregs gefur skipuleggjendum mótsins ekki háa einkunn, þótt varnarmálum sé verulega ábótavanti í Egyptalandi. Alfreð Gíslason stýrði Þýskalandi fyrsta sinn á stórmóti í kvöld og Japanir undir stjórn Dag Sigurðssonar mættu frábærlega vel stemmdir til leiks. Þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Ferðalangar hafa ekki lengur val sóttkví á landamærunum heldur þurfa allir að fara í tvöfalda skimun, reglurnar verða óbreyttar þar til í byrjun maí. 40 hús á Seyðisfirði vera rýmd í varúðarskyni í kvöld og fjöldahjálparstöð opnuð. Spáðir ákafri rigningu þar næsta sólarhringinn. Guðmundur Felix Grétarssyni haldið í einangrun á sjúkrahúsi í Frakklandi eftir að grættir voru á hann báðir handleggir og axlir. Aðgerðin gekk að óskum og segir eiginkona hans að hann sé alsæll. Skorskir sjómenn hóta að sturta úlfnum afla fyrir utan þinghúsið í Lundunum verða ekki gripið til aðgerða til að minnka tafir við útflutning sjávarafurða. Orkuframleiðsla Reykjanesvirkjunar eykst 30 megavött án þess að borholum verði fjölgað. Með nýrri tækni verður hægt að nýta orkuna betur, skrifa var undir samninga stækkun í dag. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og það eru alltaf nýjustu fréttirinn á rúf.is og hann uppfærður allan sólarhringinn, svo vinnum við ykkur líka á rúf appið. En þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Við vonum að þið njótið helgarinnar sem allra best. Þökkum ykkur samfélgina í dag. Verið þið sæl.